Rođendan. Na mom licu tople ruke, crna kafa vruće kifle. Moj život počinje bez muke, moje prve superifle. Za rođendan, za moj rođendan. Ko prva cigara jutro slatko, bit će opet iako nas dijeli. Odrasla sam, al na kratko, bit ću dijete život cijeli. Ne daj se, moja zvijezdice. Ako ti se išta desi, ubit ću. Ne budem li znala gdje si, poludit ću. Za koji dan je moj rođendan, a ja o tebi ništa, ništa ne znam.